West Karbi Anglong Hamren along kedo Assistant Inspector of School asai hem along kedo electric transformer kebipon adim thangnat ta kerengkha pon avedet ajok monit aphan lapen marat mareng aphan an tame kaphere meme do. Lasonsi Arkoi achiklo niphai 28 arni tame labangso electric transformer along me kecho ahir kedoso kalisi lason pulote phere meme khangjang pusi chokomar atum chethan pon rinti. Lasi un an akiprap pen Assistant Inspector of School asai hem along kedo electric transformer along pai kerengkha pon kedovek nangji pusi SDO, APDCL, Hamren Division atum aphan Hamren Assistant Inspector of School achokomar atum pen kachiningri pado pon. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.